Me zo da gontañ unan ma kouezhet e c'hall e gwitevedi ma stad piv ma faotet ar mor. Ya. Chamber eo aet evit e reg d'an ospital kar a vo pennañ mat o eno. Michañs a lavari dezhañ e peus ket re a labour da ober abaoe ma mont amañ. O nann, tamm ebet da. Ober gant va boued e va-unan, kignañ patatez hag ar pour ivez d'ar soubenn, lakaat an dilhad em menkani da walc'hiñ. Met endra ma zizou mestral da c'houlenn diganez. Penaos ober evit walc'hiñ va zousetoù? Lakaat anezho 'ba he minkanig da walc'hiñ, petamant dalc'her anezho e va zreid pa'z int d'en em walc'hiñ da sadorn da noz. An dra eo lan ha? Ya, ya. Neuze oa bet kentañ da o en dec'h all emañ renket er park lezeiz setu. Pelec'h kalz eo Doloui? E galleg. E galleg. Goude, goude on lakaet brezhoneg se. Ya, ya, d'accord, ya. En tamm labour lakaat eo brezhoneg, hein? Ah, Yo ha boustad en en ostaleri, dirak bep ar garta gwin ruz. Kar me a lavaras an kentañ, me ma evan er banne kafe ne gouskan ket tamm en noz. Ha gant ar gwin e kouskan war. Ha bon, lavaras an eil, ba me pa gouskan mat en noz, n'on ket gouest da evañ ur banne kafe, na memes ur banne gwin. Da gouskez. Da gouskez. Erc'heg yaouank o deus bet er c'houblad bugale, o daou batig brav, mignon ha laouen, met ar vamm eo trist he fenn. Ne ran nemet ouelañ. Ar medisin a lavaras dezhi daon ne peus ket ezhomm da ouelañ evel-se, ya hen o-daou. Ya mes dra zo, bet e c'houzon piv zo tad an hini kentañ ha ne ouezan ket piv eo tad an eil, kar leun a dud a zo paseet er gêr. Yannig, ar paotr yaouank kozh en doa kavet ar gamaradez. Setu on paseet o-daou en iliz evit lavaret ya an eil d'egile. Da fin an da fin an eured, ar gwaz laouen-kenañ a c'houlennas digant an aotrou person petra c'hellfe kinnig d'an iliz peogwir e oa eürus. O lavaras ar person dezhañ, seul ma vez brav hag nevez, muioc'h-se e vez roet. Yannig en doa graet e soñj da reiñ dek pe 20 euro. Met bremañ doa graet herzel o herreg hervez all c'hoazh da c'hoût peoc'h brav pe n'oa ket. E lakaas e zourn en e c'hodell hag e tennas un euro da reiñ d'ar beleg. O la, gortozit 'ta Yannig, a lavar ar person dezhañ, mar oan a-rez deoc'h. Dalek e galon.